ខ្ញុំទៀនសួស្តីលោកពូសួរថាតើខេត្តសៀមរាបកំបំរាមគូចអត់អូបងប្អូននៅសៀមរាបជួយឲ្យតំណែងផងនៅទីណាជួយខមមែនមកផងពួកមានសំណួរខ្ញុំបាទបំរាមគូចដូចជាអត់មានទេហ៎អេដូចមានឬក៏ផ្ទុះបាទអត់ច្បាស់ទេបាទសូមឲ្យបងប្អូនជួយជួយជួយខមមែនទីណាបាទជួយផ្ដល់ផង ឯជំរាបធីអរគុណទៀនអំពៅបាទរិទ្ធិមៈបាទយូហ្វូស៊ីតាមអរគុណរិទ្ធិមៈរិទ្ធីអរគុណភពថ្មីបាទអរគុណគុណអឿនទីមករសីបាត់ដបងស្វាគមន៍ទៀនធឿធូបាទអរគុណដែលពេញចិត្តទៀនណាដែលគ្រប់គ្រងអរគុណគ្រប់គ្រប់គ្នាទាំងអស់ពូហួត bà lúc nãy đã comment ở mà comment máu ôi tặng mi đai hay có khác có mình che ôi tặng mi đai bé đồ có phần tay bình chất trong thế giới nào trong thế giới nào trong trong chuột trong đập buồn miên à tha thị bài san tân niệm bọc hình bản để nó có sống ở quân tiền cái gì thì nó bà bộ là bò chiêu mà pay chín năm ấy chết sam sập chín năm nâu nâng ngày hai tha micro nó ngày tiền nâng nâng micro nó nâng cái chợ tụt tụt ngày tiền cái sam chơi già xong chìm riết tha cá đẻ non nó content tầm bốn kê play châu mà campuchia tầm bị bóc chân out hai máu ngày tiền á bà nơi bị chụp fm cao sấp của muốn mình hơn đấy cứ sam chơi già ngày tiền karaoke tam tu sap การ lên là bài cầm sa nia nia tam tu là tu po lịch bay là bông kê nâng cứ xong chạy dài tiền hai có ở lâu nó còn nơi ta xong chạy dài đó đẹp để tiền á bà à cứ lúc nét đẹp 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 tu score bà nghĩ mình như từ tu tiền bài hai có chụp ôn ôn để thọ score bị môn mau khác là thọ score còn lưu dùm lên là ô xong chạy dài bà khá toàn lưu dùm lên mà thả ô chứ bà khinh mục đó khai khai lộ bà hài là vô mục khi bà nó có miền nè bà hài thái là khá nó chả lâm tới mòm rà smay anh chẳng thơ chúng ta thả mòm rà smay rà xong chả da xong chả da mòm rà smay anh chẳng thơ có miền tiền bà lục nhương xâm nang bà ạ côn ná lục nhương xâm nang bà ạ côn tiền ôi dông bà côn tiết lên xâm bát พันสำนางนิ้วบ่าตึกคมหลวงปู่สัตว์ละอ้อ100%บาทอรคุณติ๋นนะได้ตัวกาเปิดติ๋นบ่าอุ่นเอิ้นบ่าจิมรีบซัวพี่มงไสชดรอดบ่าจิมรีบซัวเรือนดาราบ่าลูกนี้เกรียดอรคุณติ๋นใจก้อง สำหรับ tình chọp chi lục sĩ tính chưa chặt mình chơi con sập mình vô liền bà sư sư mê bà chẳng là gì thà sầm đại lục tinh chọc chị nó cứ họ cãi sẽ cam ấy rồi mua giảm mấy tiền sư sư mê bà điểm liệt xua à bộ phên ọc cơn tiền lên thêm ở trong xìm riếp bật trả cho phù ô mình một đám cô cho này tiền á bà xìm riếp bà thông đá vì mau bây bằng buôn nâng tiền bà đó mọc buôn đấy nâng phẩm đa bà bán châm ràn bà xưa sợ đấy kia hông chơi bà cúm bà tụi mình nít bà ok xin riếp miết bằng rám cô cho nè tiền á bà ọ côn bày mật dương lươn á bà ở đây đăng dây nâng cứ mau phim phim tầm rong ọ côn á tiền ồ dương miên nè riêng ca bì xe rồi bà dương hả thạ phụ được mà nuốt nên tiền á bà này dùng cam thì bao dương này phụ được mà nuốt tiền bà ấy đôi lúc cha ấy có thọm gì thà cái chạm tiền cái chạm tiền nó chẳng gì thà khom mờ buộc khôi buộc khâu khôi buộc cái tiền thôn bỏ lỏng đi anh đang bàn lúc cha ấy có trả pịa cái chạm tiền cái chạm khom mờ buộc được ຄືເຖີບສະດັບລືກໍລິກົນແນ່ແນ່ຄົ້ຍໆຈັ່ງເດີ້ບາ
โอเคลุงนิกรีจทับนี่บาสมัยจูนแซนสมรัยประกาศบางยูนิกาจะบาสังจูนกุมาอายุประมุ่ยดอกฉน้ำโอเคบาตุลบ้านลุงนิกรีจบาบาเต็งจันบาสุสเดย์แฮมเซือนแพลเมียนตีร้ายเขาตีร้ายขีบบาทหนึ่ง แม่นๆหมองเรื่องอัครวิรุธนั่นคือเอ้ยอ่อนไหนอ่อนมาเลยสมโตเตียนสมโตขอกนกขอกปีกมองแล้วเอ้ยบาดใช้มือให้จำกายเดี๋ยวนะบาดสมไปโต ชกชกชกชกสมกายสันแก่บานเตียนโอเคจำจับเลยทีนะสมโตเตียนอ่าเซอเดบ้านเซอเซอาคุณลูกแฮมเซียนบ่าอาคุณเตียนนะบ่าอันดัซโรปีดองก็แต่เอาโซนปีดองแต่ผลตุอันอันเพจบ่ ตั้งเลขนั่งก็มันปากกาเจริญลางขณะบานกี่ได้ปลองปีลนะก็วิทย์และปีหนึ่งเตียนบาซ่ามีมาไพ่ปรามเนี่ยตีมาไพ่ปรามไอ้สามเชียร์หนึ่งโอ้เจียเรียกมันเต้ามุกเต้ากล่าวอย่างไม่มันนั่นแต่เจริญเต้ากี่ได้กี่ล้านก็ล้านกี่เต้ากี่จอกก็จอกกี่ได้ไอ้ลูกไอ้ไอ้มันกลัวมาบานมาเปรย์โปรยังซ่องเนี่ย โอเคสอบตัวเตียนบ่าถือเอาเวียนี่เวียปักปอลได้ในตีนะการเสเซยิงเสเซเหมือนเต้าในยีเหมือนเต้านั้นคือวิธีอัดปักปอลตัดดอลเขมิงเขมิงจังตีบานมีนเนี่ยคละมีเปรย์เหมือนคละริกุนตัดดอลปีที่ก่อปีที่การนี้เนี่ยอ่านปวดมีนคละนั้นในยีวิมีนกาขอชโกขวักขาด คลาโกตุ่มรอบไอ้เจ้าเต้าเจ้าเต้าฮะนั่นวิธีเอาวิปปะปวงตัวนอลการยลดังระบบเนี่ยเทศนาจีบิเซคือมวยมวยขมิบขมิบจีนอนเก่าเห็นไหมบ่าขี้มัดไอ้เพียบเทียบบ่าชีวชนชีวอย่างจะจัดระบบอ๋อคนเตียนได้เป็นจัดเตียนนะต้องสีเนื้อ นสะอาดนะได้โอเคเด้งชนรถบ่าอาคุณสันติพีบบ่าปิดนักเตียนที่มาโอเคเชยวันนาเมียนใส่ออยมอโรงเรียนแปนบ่าชีฮองชอยตามนั้นเลยปูตังปีซีทีเอ็นสเพียอินเทอร์เน็ตบ่าอาคุณเตียน สกย้อนว่าสุดได้อาคุณสกย้อนอายุเวรดึกนี่นะเตียนนะบ่าเรียกโอเคเช็คตุยล่วมบ่าตุยล่วมบังเมาบ่าสวัสดีบังเมาสบายเต้จะสำหรับใครบรรจบองปลุกปลายบ่าอาคุณเตียน ถ้าอุนจะคอมเมนต์ดำใบจำตั้งปีมองเปิดกระลาคลายมันตอนอมโมอ๋อเนี่ยอัดเจคคอมเมนต์แต่ดำใบจำอมตั้งปีมองเปิดกระลาคลายมันตัวอมเมียนเมียนเนี่ยกระไอเนี่ยกระนั้นไรมันยังกระนั้นเคยถ้าโซมาไพตัวนั้นก่อนอ่อนจัดหมดก่อนนะโซมาไพตัวนั้นอัดมาลายให้อัดมาจูบเนี่ยให้อัดมาสลับเลยแล้ว บ่มันงอนงอไปเตะเดี๋ยวนะปัญหาทุกคนโดยไงนั่งไงเตียนวิให้เตียนสเตอร์ตถาโซมาไพตัวให้นี่อาบานดูอาเดี๋ยวนะบ่ามาปีจูพิเอามาตัวเตียนบายจูพิเอให้แต่เรียกสากมลีเตียนเดี๋ยวนะบ่าก็มาอันนึกสมานอัตวันพ้องหลุดตัวก็เต่าต่างจังเตียนบ่าเอาทำลายบาดจังเป็ดดอลยิงจับการเงียให้จัง ดอกเป็ดเอาได้ใครเอาเวียทูรุงติ้งเนี่ยเดี๋ยวนะบ่าเราเยี่ยวเวียตะนุยเวียมาทั้งไงเป็นไงเตียนมีเรศอาคุณ
miền rết đấy bạn mà đo mà diêm ấy miền rết đấy ấy văn na bà cụt xuân ra em sập phò bị sưng hào nó bà vô về đấy ngày nay đôi pleang đôi chỉ mình sao đôi chỉ miền cái này khác pleang gặp tai nâu làm bàn pì yop bà nâu mà chưa phần đại anh cầm chỉ thay nó tự chìm nôn đây thì nát bà bạn bay rèng mặt ngày nó bảo nó bảo một thari mình su bằng sạc cơm bằng chun po bảo một thari yu tra nai to su bằng đi ban đi bay về xuân sinh nết học cơn buồn thương xây bằng chia học cơn nụ nị kè ri liệt miên và buồn miên lục vang nguyên thiền ai kẻ rõ tụt chân bạch chân bạch Campuchia bàn cú rùm lệch thả phía kì bẹp bọn rõ bọc Campuchia nửa phía kì chân cầm phung cho cha khní lửa ca nòm chênh phái miên rõ bọc Campuchia tự can tìm xa khăn ông bạch chân buồn miên nít trái bàn rùm lệch khăn ông át bọt mùi xe đầy bì ca chùi tinh phái miên khăn ông khai bàn bóng bì dùm nạ sản tụt chân nâng sở phía bình nịch cảm chân nơi Campuchia nông ắt bớt đại ban chọc sai để ngay tìm đập ram khai cảnh nhà chăn nam tìpon một phải mùi ní bản sông sầm đây lục vang nguyên chiến miên bệnh chết thả chân nâng Campuchia phục pia rót bằng nhà hát và chôm nơi chủng ngư virus covid đập bầm bún bản chạp ram kết cho chá sẽ đây một pì can non chân phải miên Campuchia từ can bị chân khi Campuchia cầm bung rìp chấm phải cá nâng vị thiên cá cá pia chấm bù hàn đi phải sắt ắt đại ai cá nơi tam tầm rau cá bà nít chi bệnh thiền là bọt bọt dương đại dương nâng lực dọc máu đầm bay chìm điệp chún bà san thân nhiệt nia rương nâng bị chết tiền nát bà đòi xa thả cho bạn nấu tẻ miên cái đây sầm khấm hai chưa chết thả Campuchia là bọt dương nâng ri chầm rán lưu vị say cả sĩ cảm nâng tê sĩ chỗ pi nâng tiền bà bị sai pi nâng khi bà chưa tha nâng lươn chiên kỳ lưu sai chiên xì để thế nào bà lươn chiên kỳ lưu sai chiên xì tại sao ấy tại sao tha bà tì dương chi bà tì cả sĩ cảm bà tì dương chi bà tì đã xâm bố tạ đói đồng bọn tì sĩ chò thò mà chiên hay nâng pram bà sản kế tiền bà được chứ nế bị sai pi nâng đồn ta rồi bỏ dưỡng cho ra chùm loan hai lúc mình sao tục ỏi mình giang tiền dễ tếu tăng phí bà bát chê và màn tìm bà màu dưỡng rõ màu à lâu mà đó xâm đại ạ kẹp mà hà sản áp đầy đi chùn sáng lúc có khách không bằng bằng là bị bụng rừng bị say cả sĩ cắm bị say thì cho nó bị say xây xây tiền chỉ bị xét cứ dường mơ khơi thả vị sai pi nâng chia vị sai a tiệp hiệp xâm rạp ca ri châm rán rô bọc Campuchia khởi giấy khoan mà bớp đài bà tiên rô bọc dương miên tùm nẹ tùm nông lo cho mùi chân mùi bà tiên chân khoan mà bớp đài chân mau khai bà xây hà nụ cướp thưa ai bọc ôm bà chí chôn nó khai bởi xe nụ thư áo bọc ôm bởi chìa bó rọt rồi bó dương miền lùi miền cạn đây là thay cực tiếng ơn nâng ấy đá kì trong ban mẹ vi nỉ dụ kì trong ban nhiều tiền cho tiếng ơn nâng màu đầm bấy ấy đầm bấy giờ lùi mà chai nó không phải tiền rồi bó dương đầm bấy giờ lùi mà vi nỉ dụ nó không phải tiền rồi bó dương hãy xóm chìm riêng tha ai đừng côn chân tâu xong chúng riêng thả ai đang côn chân tâu hai đôi mà đách bạn ai đang côn chân đòi xa thả chân miết bởi chi chuốn mà bọn buôn rồi liền nẹ hai chân có chia bởi chi chuốn đại chi bởi tích đại bởi tích chi chán kì trao cả kì trong bàn tiếng nệ video tiếng tích si cho chỉ mà chỉ riêng sao mình hay thả nẹp bọt miên rồi bỏ tụ tụ thai muối từ lên chiêng mai hay bị chia chôn chiêng mai
ọp đáy đại sao ọt nhiều hai rung tuần tưng rung chạm nhiều chân là nặc thong thiêu chìn thay cái pra phía đừng này thì nó bà nặc rò khôi nặc thong thiêu chìn cứ tuần tưng rung chạm nhiều tí cho chân đôi chân này lúc bật tế rồi bỏ dưỡng thân nặng đất nôm rồi bỏ dưỡng lúc ba nó rất châm nôm bất đập hiệp nâng tùm nét tùm lông là ó chỉ muốn nâng rõ tháp đi bá chân có đôi chìa bởi chỉ cho chân thưa ai bởi tế chân chắc tục dưỡng chỉ mất đại thẹp hai chui dưỡng cổ cả lạc tí sát đằng ọc ni hai đại khi ông bà prapiệt tha cổng phlịch cun chân à lâu dương o cun kê ban hai dương mình à bằng phlịch cun kê ban tê cứ vạ sang covid đọc bằng buồn nâng cứ xa xây khơi tiền nâng cứ xa xây đẹp khơi khơi nâng phlịch tiền á bà chân à vậy đặc hiệu bạn lược lang đừng chìm riệp chu luôn nè ní vì chỉ cả bứt hai có những khơi những phe từng ọc nỉ à lâu chê để đâm nơi không bị cảm gì đất tàu chân ọt cướp lũ tỉ chê từ vô lương sai chập đam châu tờ hái tam bơ tàu ọt bánh hà tê riệp xa chân ọt bánh hà này tỉ ná chẳng mà tao có ớt đọc tao có ớt mà rồi tao có ớt đấy ôi ta cũng đập hiếp phư ta bị trâu tam sẵn đà bỏ kì hai rương ni bọn ôn còn kết thật ý ấy chân ấy có chân mình nghe nom chân cho bạn thì bà lúc nè ớt miên cũng đập hiếp tế ớt tam sẵn đà bỏ kì tế công tha bởi tế chân bởi tế lao nó gọi dương của bạn từ lúc ấy kì đấy vì bố kì miễn sẵn đá rồi bỏ kì nó cứ cun nập hiếp tiền nó cứ cun nập hiếp rồi bỏ đại ọt cun nập hiếp không biết là nà tinh nhân tê chẳng tê với ọt bị bạ đi tiền thưa tam cun nập hiếp bỏ kì tầm thay cái thưa từ lúc bán rước ấy dừng thưa lúc một bán tại chạy sẵn đá dừng nòm chốt ở bàn hỏi chết thưa ở toàn lội kỳ tỷ, phần lứt ở toàn lội kỳ tỷ. Xoay tưởng chôn tấu, là nâng, à lâu chắp đám phai miên thì rằng. Rương phai miên ni, bà khiêm bà thà công đại chứ mô tăng ngàn, công hào thà miên tăng ngàn, công hào tăng ngàn. Ở từ lụa nó sọc chân chân lư thà tăng ngàn nâng, chân sọc tăng ngàn nâng, bà cạch bà đòi tiền. Vì on. Nói thì nà, đôi chân này miên có ôp rồi có miên bay lên rồi có miên ấy chân tàu phai miên có ôp có lo này công ta ngàn tiền xong chui cài ta tiền vì an toàn hùa phê đi tiền bà nại na hao ta ngàn từ phần nẹ nâng tàu tại ta thà dừng riêng hao tha phai miên có ôp rồi bọc mày chân ta tiền vì non chân cho vì miên tầm lai không tầng ngàn là chân xưa là tầng ngàn nó giấy tầng ngàn nó tầng ngàn nó hơi bà tầng ngàn nó hơi chân on chân đấy là anh ngọc ấy play ấy cổ cụ một xí ta xì play tầng ngàn vì ớt khá đi tiền tiền khá chứ vì thật lẽ ta mà chung một nâng tiền đó tiền à chân vì mình có bây tới tiền thôi bây về về miền bùi phong vương sao và đa ta cô về mau bị na cái đó và thả ta cô thôi nâng đồ ba đồ tao vừa lâu nâng về miền đại dương nhâm dương hộp miền tên rồi bao miền bay lên nó cứ bị chăng anh tiên về mình tăng anh tê tăng anh nó tụ ai phụ tăng anh nó tao tiền về miền về miền bao man kêu nâng tụ ai hả tụ ai bị prà tao là gì nè bà đôi chân nè à vậy đại khi bà miên sừng khâm hai cả ai lúc nè chưa chết tới cho thà bà dương từ ở nia rừng đôi đại thép dương và tì dương được miên bản
hai bà lui chôn mà hai vì mình men chôn cặp tao để mui thì vì chôn tao cặp tao đẹp xinh tiệt vì mình đang tập ke chả ca miên nâng mui nâng quạt đam miên rob sắp hết ta nâng quạt thư mình này ai có thể còn tao chưa cam mà co cam mà co nó các bạn lui để xăm phải lên tập hoàn miên nẹt luộc nẹt đất chỉnh chun nẹt luộc chai chai nẹt bọt đom nẹt thạch sầm rạp trên tờ cao bờ tê cầm ca nghĩa đại phu ca oi ca đất chỉnh chun cướp tiền off vị bàn đó ban lui châu có bao nẹt đi tao nẹt nuôn nẹt tao nẹt đi tao nuôn vừa vơ nó không bờ tê là bao nhiêu người anh vừa vơ vì các bạn ta ông đá ớt quả phai miên nâng phong đá bạn đời xa ấy đời xa côn gọt thưa ca côn gọt thưa ca rư gọt côn gọt luộc lọc bò ếp xe xe đó là mẹ đại bàn lùi bị phá lứt tập phong miên nâng dù màu tinh lọc bò đại côn gọt luộc tao côn gọt bàn chở nânh hay chở nânh bàn lùi bàn cạng tao chỉ châm mai cho châm âu việc vơ tiền ôi ta lùi nó bị trôi mất tích của bỏ dương tiền á bà miên có ốp lõ tiền chứ mua lõ miên có ốp vì vua dương đặng thả miên bay lên khai lửa thằng ngày cao tới vì miên nó tạc cao ở đây bụi tạc đài nó nghe tiền á bà rồi có miên nó rõ tạc nạ kỳ rì đây vì bà miên bay lên phong rõ tạc nạ kỳ rì phong tạc cao phong việc vô dân tế miên có ốp khmai chẳng tới có lo tiền việc toàn mình toàn cái hao tham mình toàn miên cái hao tham chỉ chồng chi chiết mà miên nó đôi hao toàn phải chồng chi chiết là na đấy tiền nó à toàn miên sốt na à giăng cái tiền và giăng tế đồ đã chung mọi là o hao tới tiền miên cọ ôp rồi bọc khmai hai khi ông bát sở mai đại cờ xuống chỉnh chung một thứ chắc tiên của quật phật tha khi ba đấy cờ xuống cạn sạch cắm quật này dây tha khi ông miết cổ nứt rồ vơ rồ vi khi ông bát rồ vơ rồ vi mùi riêng tiết bà cờ xuống sẽ đạp lứ ta vi chẩm nánh rồi có việc hát rồi có việc bứt rồi có mình bứt dương bị sao tặng ọc nè à na cột tàu khi bạn chưa chạy thả à na cột tàu thay nâng bưng tìm xa dương mình là bây nóm cả sự phó là bỏ cái chanh từ lúc nâu và tiết chân hai khi bạn chưa chạy thả thân nặng đang nóng rồi bỏ chân có đôi chùm bọn trây bẹp bọn là cả nóm chanh nóm chỗ tình lúc tùm linh tình đố robot khmer nâng robot bà tế là bà chia robot khmer chứ bà chưa thay kì ai ạt tập hiếp ai cầm chìa bì bùa cầm mà phì bà robot kì nụ kì cổ rốt nâng tam đán côn nụ bài robot thân nặng được nóm kì nặng miên này thả bà sân bà bà múc đất nô robot kì rốt an dốc chất tục đạc sở lanh bà tế nà cảm ơn phía ba rồi bỏ kì nâng có kì kết cú nâng hào thả từ tám khó hay là bỏ bỏ từ tám khó chân tế Campuchia rồi bỏ dưỡng đại khai từ chìa mứt đại thẹp hai cò bỏ sắc toàn mọt rồi bỏ bỏ thiên niên thập đây xin chìa bình đại chìa bỏ thiên niên thập đây rồi bỏ bỏ thị chân đất nôm bỏ chi chôn mà bọn bùa rồi liên hẹn nẹ miên và sát tỏa chân thích cảm ơn phía bà là bỏ kỳ lưu thân nặng đất nôm xì nà thì ca là bỏ kỳ lưu đôi chân này tôi chồng chồng và sân bà ai kia xa và tiếp xê thơ chô tao đôi khả nìa bất chìa át thì phiếp kì bắt đo lòi căm của chìa mùn chứ bà chưa thật cảm ơn phía bà là bỏ chân ọt là ngôn này kì đâng khó chào tàu từ na
chân chà lạt tiền bà chân chà lạt chẳng chấp bát rover rovie tha anh cô tấu nâng miên phai miên bị thái chôn mọc cảm chía đầm bấy nuông tấu bà tích chân đời xa ấy đời xa dương miên a tịp hiệp chả dương miên a tịp hiệp chả thoát mà đa tiền thoát mà đa đôi và tê khla vì muốn mau dương miên GSP nòm chênh kia có mò tầm lang rung chạc đâm tê khla bọc dương đâm bây giờ GSP nâng đâm bây và thu và thoi nó ca chậm nai rồi bọc kê bồn đa rồi bọc kê chỉ rương thoát mà đa phần lớn nó không tê cam chia rồi bọc dương ai thả họ và tê chết khang rồi bọc dương nòm cạc dịp phao nâng mau còn bàn tay khăn nông dương còn tất ca chậm nênh giang hao nó có cạc đất nhìn chun nẹ thuê ca nghe có ban lùi ban cạc viết có chiếc bà nhau đây tiền tại cơ là tha xong ai một tay rồi bọc dương kết Cambodia first còn ai do xong đây rồi bọc Donald Trump tha American first của dương dương khám hè đôi chân ai dương kết và chi chun rồi bọc dương chia đồng bồn chia bạc thông công kết đô la chia bạc thông gì đó bà đại chứa bát này dưới thà công ai một trây rồi bọc dương pra pịa rồi bọc Donald Trump cổ rộp tam pịa Donald Trump tha kì kết và chi chun bọc kì American first anh đang dưới bàn cho Donald Trump đi tại đó là thà một trây rồi bọc dương dưới American first đấy miền đây thà ọt kết bị Cambodian first day. Bà sân bà dương sở khả nế, dương rưng mòm đôi đại thái tầng ọc nế, dương chúc chê dân kháng đi sai cả sạc cầm. Thế thì nát bà. À con, dương cả sạc cầm, tại mà bà hỏi thì nát bà. Lột sạc giam, bà lột nì kê riêch, sản phẩm phụ phong bằng dù mùi rồi bỏ dưới ngay tí đập rạm khai cả nhà cho nàng phí bọn phẩy mùi thay cho lòng mùi mơn bày bọn bằng bờ rối cao sập bằng bày nét bộ tí Việt Nam mùi mơn bàm rối bạch sập bàm nét Việt Nam thật lẹ bà tất nhiên bà Việt Nam tu lịch bộ chỉ mình xây tục chất mấy tí nhưng bà mì à rong bộ tí Campuchia bằng mùi rơi hà sập bày nét nhưng cơ bà làm cho tích tuốt tí láo là vấn bí rồi mà phải bày nẹ này tiền á ọ côn tiền phản niêng côn tiền sư sri nét sư sri đấy ọi bạch ca bạch đông tràn bà sư rìm giang bà riêng bà long vì thật lẹ là ọ chiêng vì chốp yếu bạc tông à vì thật lẹ là lâu tông à vi chọp nó lo thì biết là chọp theo vi chọp nó chọp chọp vào đòi vô là vi thẹn nó ngay bà ông chân thon bà bị thẹn mà thì nó bà lúc mới Pali mà bị USA lúc này cái gì cả chạm vạ sang kịch trâm ngày tì đọc buôn khai cả nhà nhằm phí bọn một phây mũi ảnh dụ đọc bầy cho năm lần tớ cao sắp bầm bớt chạy sắp buồn phía rồi ảnh dụ đọc bì đọc đọc bầm bớt bát sắp bầm bớt chạy một phây bầy phía rồi chả nơi tiền chả nơi là nâng xâm đạch lộ bạc cá nâng bạc dự tình này cá chắc ai cầu khám mây tiền ảnh dụ bầm bầy cho năm đọc bì cho năm đọc bầy bạc bạc thom tiền bà vì trăng tài rốt cuộc thì tầng ơ đầm bay chui sát đà sát tha nà cá đại việt vứt bơ cả lò mao đại sa à covid nâng tiền tại dương sát đà ban chia ra này dương thứ lò ban chia ra này à lâu nâng á thay cái bậc ca tha cái nâng ba khai ni nâng ba nút băng cọ nâng ba khai một đọt mũi xây nâng bờ mưa ca chạm vạ sáng kỳ sau ở đó dương tiền tại kỳ hiên bạc càng chẳng hai mưa tâu nó tiền nát bà mưa tâu à lâu nâng bà trong chân năm đi thật tiết dương miền priệp tràn mẹn tên đại xa đọc thị bấy vì chị chôn rồi bà dương chạm bàn tràn
cá chlong hay là khơi tua lệch đi tôi bây nè khá thả ô tua lệch đi vì nó tích để bằng hai tại cá phân vì miền tràn tích vì mình dùng khăn để tiền dùng khăn trong là thả ở chết cá phía tầng ọc này ở kết dỗ cứ ăn vô đại bán bây công bây cá phía hãy chắc bác sang ở bàn cực này tâu tôi vì chứ vì cá có vì là biết bác sai là biết chứ mưu bác sai thùng tại sầm rạp nẹt đại miên ở rô và trăm cái ở nâng ai mì cổ thân ạ chẳng bàn bày công bày cà phía nâng ạ nó vọt ra tiền ạ nó vọt ra chứ hai tiền để tiền á bà ok dẹt bay lên và cơm tiền phí cơm thêm và sự đấy ra vi xâm bố cụ cầu ở côn là tiền á để bình chất tiền hiền thương bạn dịp bất mong thì tiền đó bà cho chất hay mình cho chất đã mà cho tiền bà cùng ai tại mà điểm đám cùng ai tại dịp bắt bỏ thưa ai vì mưa cứ bắt cứ cùng ai dịp khóc cả bật rương thà khiêm bát để dịp khóc dịp mình là ó nó vì rương rương sản phẩm dịp toàn luôn tại bà này dễ rích côn này dụ bài đất nôm đó trâm trâu bỏ rìa rồi thả bán bỏng phlang xanh để phiếp xanh để sốc sẽ đạp thân hộp nâng ca rút nâu rồi bỏ đòi sốc đông rồng nê rồi bỏ chiếc anh đã khiến bà tự dụ bà này tiếp lô công rồng lô công bỏ chí liên biên lê sức sẽ rây phiếp rồi bỏ dương dương của mình ban rộng lộp nên chỉ biết sức giới đại biệt đọc bộ ọc lộp tế tại ọc lộp tế đại thư vừa khuôn lộp biệt nâng đại thư vừa ở dương mơ tâu tại ọc lộp nâng chỉ bộ phát cạm mục bộ ạc kỳ tế đối với ai thả bộ dương nâng phát cạm mục ạc kỳ tế có bản tế dương phát cạm mục nâng ẩm bư lọ dương ạc kỳ tế nó không thâu lọ anh ấy bảo sân lúc anh prapi nâng tại lúc anh ác kết tế nóng phá lâu ác rõ vì bố ác kết tế nâng vì ác rõ ta hai vì ác trâm trâu ta hai còn mà ta vì tiền ác rõ lơ ác rõ hay cạp mục lơ xa xóp lơ xâm ram lo xôi cổ cục có bố anh nâu ta cạp mục lơ cũng nô xâm ram lo xôi cổ cục đằng đây tha ôn tha khiêm ọt bạc can tê ôm chá hai phê tràn hai đôi bụng khiêm chẳng ôm hình vấn à đùa bạc mến ọt khôi tù sắp ọc ôn tha ôn đã bán chui sâu về viên chông hồi chông hồi mong coi bà ọc của nà tiền ăn xóa khúc sẽ đến giang khăn chứa bao giang mới ngay hộp chọc ọt mà tiền chẳng chẳng mê nà tiền ạ bà ọc tiền kia bạn tu sao lục bù mà nè là tình tự khâm mông lắm anh còn chí liên gì kia người ta ơi bọn ơi bọn chả da nhưng nhìn riêng bọn trông ơi ôi đã bắt thủ sắp mong khơi rồi mà phải tổn on chất mà mong on chất mà cái mắt lưu gọi miêu sàn chắc nhầm mắt ai da lục bu tròn hiểu mấy nè tròn hiểu bên tế nè lê hiên rồi mà phải tổn lê hiên là vọt được miền à bố dân khơi miên tâm rau cá nói tiền á miên tâm rau cá cái chăm dương vì thế này dương tao ta thưa ca nghiêng của dương rô ca nghiêng nó khuôn anh ta nâng nâu mà lái xô nhật nâng dương trọng trọng thưa ơi bây mình bỏ dương quạt quạt bên chất quạt chô chất anh dương tàu na anh dương tàu na anh toát đô áp hồi bỏ lâu bà chênh bỏ chuốc dân tiền bà ọ quân na tiền á bà ọ quân lúc nét đàn nâu gạc tì phiếp chỉ mùi khỉa nhập các bạn gặp phải cái đây phiếp chỉ mùi lục nè bà dừng cùng lên đôi khỉa chặt đôi khỉa dừng tao chỉ mùi khỉa tiền bà
lúc ni ôn bà sư đấy lúc hay văn nã bà sê sư pari thì cái bụng chân năng nó bà ra vi sâm bố bà công tiên lúc bọc lây bà sư pha hến bà chi văn chuyên bà nợ bà tập bóng liêng sừng rõ thằng ngày vì có chiếc bóng biên môi tiệt bà tập bóng liêng sừng rõ thằng ngày để thế nào bà bà ọt nẹ bà tập bóng chùm riêng mò tế dưới có ọt đăng đăng thể nẹ bắt nó bong bong xì nát sọc sọ ba tiên bong tương xì nát stay the tea bị prom đàn Campuchia Việt Nam sọc sân vua khai cả chè nó ok sọc cơm tiền hiền thượt rồi đi ngâu luôn bị xìm riệp nè bà suy châm nắp sọc cơm tiền sạc xì phà nà thằng ngày ní xâm lạch bàn bạc ca chạy bạc sang đọc mà chạp bị ở dụng bà mùi nằm đọc đọc bì chân nằm bạc ông tên gì nát sẽ bác nhầm dược nít tiệt tiệt tôi hay rừng internet nâng bà lưu rừng đà rá xâm đạch miên bà sát thả kra bì chạc bạc sáng cổ má à dục bà mùi chân nam đò đọc mùi rụi hai nâng à chạc cổ má thân nạm mà tây bày chân nam đò bàm chân nam mà tỏ tiết nên bà ta bà sát bà hôm nay chạy ai tận o mong bà mùi tận đọc liên nè nè chạy nè ọt khoa tới tiền vạ sang chẳng bàn thà ọt khoa đời xa ấy dương có miền lùi hay mật chân bà dương nâng lùi có chui đây dương tình phong quạt thư cả đồ oi phong đồ chân này xong đành dòm dòm tớ ọt khoa vạ sang lại đi chú mình thò mà đà thì lại đi chú mình sáng đôi khi mà đi chú trọng biếp chú chăng sẽ trái mếp tiền mình đô thì thiền sẽ trái mếp tiền đó là ố xâm lạch đi chú đại khi bà trọng lực lang vì muôn trọng dễ dù hai thiền xâm lạch đầy mà rồi á viên này nà thư bà đôi xâm lạch tê tư nhóm nì dê tha xâm lạch đầy mà rồi á bởi xong đánh mình miễn tay mà rồi ọt đất nôm ọt thua ai ca nghe bởi tế lì châm rát bát bản năng tê mẹn tay mà rồi mẹn mẹn tay bẩm bay đây đi tiếng nào đi tay lúc đây mà rồi bản thua ca nghe khám hè ca nghe bởi tế chiếc rồi bỏ dương nước bản rì châm rát hay rì châm bản lò đại bởi tế kì tế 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 kì xa xa tiền bà xa xa đạo ban mê đai miết bị phục lục sang để phiền bị phục lục complete nữa tiền nè mền chạy đón đấy tiền ok mong coi thế nào xin biệt sát màn ở Thái xin lên bà biệt xua bà Ravi Pat Pat áo con tiền ai cho bà sạc cúm bạn sẽ thiê ok bọn miệt đuổi khí nế bạn nhìn bệnh hỏi bệnh chạy bạc sáng miệt rớt miệt rớt thả Facebook ở blog bấy thằng ngay bà Facebook nẹ khá lạc nâng ọt miên thưa ấy ở vì mưu ta thả vì miên chấm nói ấy tiền là tên đang mấy bạc blog nhưng mà chúng ta chạy là bỏ rõm mà rương rụp hiếp bằng hai như rụp hiệp bộ bò tê bộ miền ma bộ ấy như như bạn chứ bà rõm ọt trong bằng hai bàn trái nữa nè tiền à lại bị block tất khan chụp khỉa bạn bệnh lây quên tiền bạn bọc răng mía ok bảo chia quên để quan trớ đà rạc địch địch lây miền cổ ô lo chung lo ok bà chứ mà bình chất tiền bà si dân phân bà lo cua tại chung một hai cá bị mốn mình thuộc lứ miền miền đại school tầng ngày đi tì bong bà trai tiền mà dân cua rọ si ở miền cá smart trong riêng cua nập hiệp còn ở khối sọ bà mình smart trong còn mình tu rập thả bà thả ất tìm xa bà trập trâu bóng sư chịt đại chí mát lực lai của bánh mình nó cứ chân ảnh cứ ở rưng đôi đại thẹp còn tôn trì bà dương rưng hai ấy có việc là o đại tiền ấy có việc xong khăn đại
chia bị xét cái quân được hiệp này chân mà thả bà dương miên quân được hiệp là ó tìm xa chân mà quan buôn rồi liên nè tại bà dương thơ ba là ó tiết tìm xa ở rốc có mình bị bà đây y tìm xa Amrit có mình bị bà đây khởi nhận tiền vì vô dương thơ ban chỉ mua chân chỉ mua bị tích chân dương miên ca dột đang mà cầm rạch à dương miên quân được hiếp lang mà cầm rạch à hay chân còn dễ nè mệt on chiêng đại thạc kỳ trút bị nứt quân được hiếp là bây nom châu bị tích kia nâng tôi bị thạc chân nâng thạc on on nâng ọt tế quân được hiếp on nâng có kia ăn dột đấy hai bà quân được hiếp cho chân ban hai mình bị bạ tây tiền tập bị tiếp xây tiền ai có rê khẳng bố ai xây xây nâng dựng thứ ban tiết nó cứ mà hà xa chẳng chẳng mà thà chẳng bạn được hơi đó thạp ôn xây cho còn này thà đại quạt thử lai show bà quạt nâng quạt để dê rương thà cả bà chia cua tại khăn trâu tại khăn rương cả sĩ cam nâng cứ trâm trâu nâng tìm nhưng mà không trô thì mát quang trô vì bố dương chỉ bất tí khát sĩ cảm thế thì nó bà prăng khang khát sĩ cảm ở khăn bằng rừng với sai tí sĩ cho ở lõ lùi mà hát sao thì lùi mà hát sao thơ à bí lưng ở khăn thì vì sai xếp xếp tiết chui vì miền ấy tiết tiên vì sai ca sĩ cam non chênh có việc pin đây chỉ cảm vì bẹp hoàn có xuống pin đây chỉ cảm có kia trâu thui ca nghe nè coi cười nó có trâu thui ca nghe nè tê sĩ cho vì có bẹp hoàn ở rương lụa rương đô được chứ nè sau này sau sân đạp nó có việc bẹp hoàn bây là phía mà chân vì miền được chứ nè vì sai xinh xinh tiết có bằng rừng có trâu bằng rừng vì cái hát tha vì ô tô mà tịnh mỏng này thì nó bà Sankri bị Malaysia và cấm sự thi tiếng bà Alcon đại quan trở ok Alcon Kapanyawon ok Phlai Mien đó cái hát tha tặng ngán khi em ngó đại bảo thầy giả bà khi em on chất thầy tiền em on chất thầy phải vì là o vì em vì chui cái chiều mình tự hào tự ngán chẳng ao vui tiền tại đó lâu nó mới vì sưng cái thà lâu nó xa qua miền khác vì nó tự ngán nó miền tự ngán nó tiếc lâu nó đuổi chắc bạn tại giải tiền tại khi ông hơi to su mà tệ chứ kì phải miền có ôm không ai chọc tiền nếu có phải miền không ai có mà này không ai phải rứa có phải miền mà thứ mấy cặp ao miền tự nhiên tự ngán nữa tại nghe nước tụ ai phụ áp cam bụng tàu ở việt pra tàu hay vua viêm đại cực ấy tiền á rừng rò tìm xa lụa phai miên lợi nên hay còn plek nữa tiền á ca đài ai đâm rậm trai du ca bỏ tì chân ai đâm vang di lục chạm ở rõm rừng nước đòi xa sầm đạch lục miệt phật xa bậc khiêm bát mình chỉ lòng tê pê đè tật tu tiền à ha pê là nghe chỉ mua kia nó và ha chia bằng em nó phải miên có ôp không ai dừng được phòng hay xem lại lâu có miên ta xa xem ở chân chui tình có bán đôi chất ai đom quang gì tờ tua nâng chui ở chặt chay rưỡi nè bàn lươn à kẹo đó tu chân có thưa ca nghe nó cực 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 khơi cái tiền viền nâu lơ cún nó hiệp tê cô nó phiếp nâng chết thì tiền áp lại miên vì ai thà vì miên grade A, grade B anh nó vì miên đấy tiền tại cô nó phiếp môi tiết nô nị tệ vì thi môi tiết nô cứ kế áo sầm lắp mê rô sắt là ật đại vì miên vì ai miên chọc nâng phá chơ nó ngọt châu tập tỷ kỳ anh nó miên hời bà bọn nâng xoay có cái áo thuyền chắc đấy hãy xoay các bạn cho lòng cắt hỏi tự bàn hỏi chế cần chân đẹp vì tao miên à propon nâng propon sầm lắp sát ẩn mê rô xinh xinh là bây cầm ói biết chú ạc tên nước phá
chứ chú tập tí bỏ kì rồi chứ em ăn miên ấy đi tiền ăn miên ấy phải ba tỷ tớp khi em bát sẵn khâm mà rồi phía rồi thà miên Campuchia và dưỡng miên khả mà dưỡng ní nâng miên tìm xá hay có bị sai cạ sẽ cám cả nôm chênh và dưỡng nâng ri châm ràng tiền tại sẵn khăn ở dưỡng rừng mòn đôi đại thai tầm ọc liền thì nát bà ai cứ Cambodia first cũng American first nè gì hay gì tiết tiền ba bác sĩ nát cái miên miên đó ok ba chia chia chân kỷ niệm tình phải chứ giờ tới sai bọn sơn sầm liệp sầm chơi cứ kia rồi tình phải chứ na để miên chung một ỏ nó ngay tao phải phải miên nó kỷ trâu ni tiết nó á dưỡng cho chất vô phải miên mà sai đòi miên chung một là miên tại vì vô phải tặng nghe mà sai nó đồn ta nhưng thả mấy cứt lại nâng mới tiếng chén còn chẳng đây ở đằng thà phải nâng việc chỉ phải miết anh ok để đó lưu thà phải tặng ngát anh cho mà sai thế anh thì đơn ta anh sẽ đây ỏi đô thế tiền mình bạch đô đấy vì an toàn vì chỉ vì an toàn trong chi chi đấy để tiền thì còn tha tụm lọp hao phải miên khmer như là miên cả ô rồi bọc khmer chọc vô chung mùa ta nghe nữ vô ta oi buộc áp cặp một vợ vì vô ta xì tập nên thế nát bà trái cái tiền bà hông chinh hôm áp cơn tiền quý nhân ra áp cơn đã quam trô luật khuyết để thấy xuất đây bị chị đàn bốc lấy vì ai đây chân kịch mai môn thay chúng ta phía tràn vì vô đôi kia mà thì mình đi chung chẳng vô cà mà phía ba là bỏ kế chị một trây bỏ kế cứ cà mà phía ba vô bởi thế chân hai kế sai bà đòi kế đừng cho là tiền kế chết mưu cho là đôi chân này bà sân bà ai kia xa nâng tấu rương nâng châu tấu khơi Campuchia à thì phía bài tiền chứ mà vì rưỡng đi vì ọt bạch vì bạc cất đi tiền bạch bạc cất đi tiền đôi bà tê là block company hay là block xe rây chăng mà chưa xe rây hay xe rây đôi khía cái dưới trao khía lươn cái chui khía lươn mà company hay company đôi khía xong công dông đôi khía cái dưới trao khía lươn anh ấy ca vì sừng kìm từ chẽ nó thì nó rồi mai tại sự tay đi còn chân đây tiền tại thả mượn đại thai phần đại hai tại xua thả ta chân kia đừng để gì chỉ mua thai thả kia chỉ mượn đại thế mượn đại buộc kia mình ai là thế ấy lúc ai mượn nhưng khi ông ăn rộp lúc ai đôi khmer thế kia mình ai để gì chẳng ban tê chỉ sự chi và thua chỉ để dụng hai tại vì tê thai kia khắp và thay con chân có phần tế vì miết bằng cọp nó bịa xong đây khá rồi bỏ thân nặng đăng nóm rồi bỏ kế hay một trây bỏ kế cà mà bỏ kế kì mưa thật tạp nặng tiền mất dù chân nằm mà hơi dương mất chỉ mùi khí nha chân nằm hơi bỏ vọt sang bỏ dương chỉ mùi khí nha bán xây xây lo chỉ mùi khí nha à nâng kì ai nhìn dương chỉ mùi bà tê kì là tê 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 bán còn ta bịa thạm mất đại thẹp ní chênh bí mọt rồi bó thân nặng đặc nôm của một bú rồi bó kế tiền chẳng tế này hạ thạ tụ lùm tụ lì nà hai có miên tầm lấy thông thê nà xâm rạp mất thập hiếp Campuchia chân chỉ bị xét cứ bị sai bình đi chạy cắm nóm tùm nên chỗ tùm lụa nó bởi chân ngay tiếp hai có chân có chua dương có chỉ mất đạch thạc có trâu chua dương ớt lúc nẹ khơi kẹo rọt tui bởi tên nạc lá tự tinh phai miên chui tinh phai miên khám ai dương miên đấy tiên kẹo rọt tui tên nạc lá mà chui phạm cái bạc nữa tiên tại này chân kẹo rọt tui chân rọt tinh phai miên nó bắt nó bong
nó bằng hai cái ấy tiền nâng hai mất đại thẹp nữa ấy tẹp phần đấy ha phần này tổ tu khâu treo khang non chênh non châu rồi bỏ chân nâng bẹp quan được ca non cả sĩ phao châu tập tiền bao kê nâng rốt chương bay chương buôn tiền đấy là bay thưa anh xa dương dương mà đang rốt lươn dừng chân được chân rốt lươn dừng dương này một tay đang kiếm đang tay cầm tay còn tha vì treo thưa ca chỉ mũi khi nè ở ban lươn khi bắt đầu ăn thì phịp ở dừng hai tiền á bà ok miên rương miên dân ma tích đa tiền xem nghe người ta xem máy Facebook kiếm đăng bà vậy tới Facebook nó cứ vì tự lông tự lý tiền miền bay lên hàm miền sạch sủi ruột mình cơ ốp được miền khmai tê miền khmai cơ ốp nát tê sạch chìa sạch mình sủi được miền bay lên tê lên chỗ ba rừng sạch rừng ấy vì ở ấy tiền tiền á ba nhưng ba gì tâu người ta sợ từng mọt trong hộp đại tiền toàn ban tinh hộp phỏng ta hộp cho là bạn đại đại của nồng lệch lây bà những miếng tim ra gì đây chỉ mùi đường chẩn ba mà ha thông thế nữa tiền thông na chỉ mùi chân nó ghi ra a côn đó tiền a côn và cô na bảy đa đại ông đại ta dương bà rong rong nặng cao thì a côn xong lại đi chô đại lục bàn bạc ca bàn to win sạ ca đò o chỉ mùi mất chân mà to viên pi lại ông lại ta mà đâu a côn hay lục thứ ba lo đấy tiên thứ ba lo đấy hay đọt thứ ba lo của ban tân na vì bao dương là tăng ốc nia tăng tiền tăng dương tăng kê tăng ốc nia nó cứ ban tua sầm bứt được phao tăng ốc nâng phao bị giao tăng ốc nâng tôi bây giờ khi ông ban đấy chỉ nẹt xa bỏ là miên chỉ ấy có khi ban được tua phao bị giao khi ban ốc sa tô tăng nâng ca để chân ba tìm xa ở cả sự phao bọc mai châu tăng bộ đo bao ôn miên lui bằng bồn chai lôi ca nghe bằng dương dương có ọt khlạc ọt phây bà rõm khlạc vào thạc vì ọt miền sai phía đây chạy căm rồi có ọt miền bò ở miền sai rồi có ấy bị bố ấy bị bố viết vì đầm nơ ca vì miền chất là na tiền ọt tại mà đỏ thế thế vì miền chất là na chỉ xe chẳng vắt tiền ọt tại mà đỏ vì ọt cho kèng tiền vì bố mấy bàn thang chăng vì bố đó là phải miên non chênh tớ cả sĩ cao bàn lùi tràn bàn lùi tràn lùi nâng còn mê tớ do tớ na còn do tục nó không bật tên nó bỏ dương tụ bây giờ do tớ nhà thì nê kia còn tớ do lùi nâng tớ bỏng vơ tớ ở cái chây cái ấy tớ vì chênh dịp lại dịp ca khuyết như thiệt vì bàn tớ đó nẹ xong tớ chây lùi tớ thì nê kia bàn ca hay còn xong tiệc tao còn chua lại kia còn ban lui việc bẹp quan khi này tập o tiền đối với này dương tao o o xa tổ còn mà tha việc ban là o thì anh nẹt lụ anh nẹt đầm miên nữa nghe men thế tiền mình sai thì cho thì kiếm ra là nhiều màu cho ra là việc là o là phụ bằng taxi nữa à phụ bằng lụ restaurant phôi nhị than ấy nâng hotel ấy nâng mẹ đi tiên ban đôi khi nè tầng o con đã tha cặp bao thông cặp bao tô cho bạn này đây nè na về cho sao ban vô ban chờ nè na clay tới ban tịnh tịnh tới có phải tay bị ban tầng o đào thải bị ăn miên ai mau tế bị ăn ban tầng o được nè cái gì tiên chắc nhiều tiền sẽ cho mau nâng công việc ban chấm nốt tới đó phụ nẹ năm đó và chia cả xí cỏ nẹ rốt mô tô đục nẹ thuê ca nó phô di thản nẹ thuê ca nó sân tha kìa và lì thì hiền gặp bàn lùi thiệt chuôn ca và lì thuê ca nó prom đàn thuê ca tràn tâu kìa gọi thịp khai dân tâu đó là bởi chi chuyên miên lối rót có chấm đánh đó rót chấm đánh bạc hai cái làng khi như tiền vì bẹp bọn khi như tầng o
phương dạng mấy cái đói ôi tại ban lui nó bị trôn máu và tê dường mau chẳng trôn lưu bị sai ấy cái đói ở đây lui nó bị thẹt trôn nó thẹt nó không tức đây là bao nhiêu đúng mà đâu cứ ta đam ria vô hơi tiền ta cáp lui nó hơi chẳng bàn thà khi bàn thà chẳng bạch ấy ta xong lui bị xâm đánh để trôn à bụi đà comment mau đi khi bàn nó thà bàn lui bàn cạp bị để trôn nó bạch tê bực là nhẹ là mau nâng dương bàn lui hơi vì vậy bà tê miên miên xong thì hiệp sẽ được cách miệng đa là ổ vì chứ nằm kia rô tàu nâng hơi đẹp à vậy đẹp để chua lục chú nâng nên khi mà toàn tịch lệch bà tiện chú mô sổ phẹ nâng tiền á bà à khâu nó bà kia đại comment mau mình khơi lục do rương duôn liên biên mọc này gì vậy? Khlạch mên, khlạch mên. Khlạch mên, khlạch mên, khlạch mên, khlạch mên. Vì hùa sầm mai ai? Hay còn vì cua ta ở chết đăng lực nâng tích tâu. Còn nâu ra, còn ma ra than, còn nâu ra nặng mặt tay, nâu ra mặt tay chăng. Vì cua ta chết gì? Phía xa, xịt ta kết xa ấy. Nên nè, dê nó dương dê chăng tâu. Vì phía, vì rương, cả sĩ Paul. Bằng rừng ai bao phụ ôn không bằng thuê ba là o, ở miền quân hiệp là o, đâm bách phụ quân phụ chê tìm xa, ở lâu miền tìm xa chân hai, bằng đâm bằng đô, ở phần lưu tập phong nước bàn chân. Như vậy chân mở, kết chân khắc mở, phụ cạp một người. Còn mà ngớp mò, nhẹ mò, lúc đây, nhẹ mò chân liên tiên. Ai, mò chân như tiền. À nước mà cái hai tầng ngàn. Thuận nâng cái tiền nát là sẽ đặt vào thoa ở khốn xuống đây và một khứa chúng nó tự khuyên được tự hô thật lẽ bị bật tế thay nó bọn dịa đại như bát khứa cho liền lịch bạc bó là đầm năm đầm lông nâng sâu thương ngô và lịch lông cái tiền và ok miền mùi ơ này bao hồi dịa bản ní nhưng bà dương tầm nét tầm nông trong khuôn chân phí tuol bà xa xâm rạp phần lực tập hồ bà chì bò rọt dương trâm trâu nó tiền bộ thay dương lụa tạo thay có thay nó có tinh do nó mấy tầm lụa tạo chân đấy đối chứ nét kì do chẳng đánh dương mà tăng tiền tôi chồng chồng kì xì và cắm kì kì do à lâu bà dương miên tìm xa để rách chân phí tuol chân kì dương dương chân đánh chân ra tiền bộ chân mình ai thả tinh thay mà tao mà liên tinh khmai mà tao cả là liên đấy vì mình đang miên vì tao mà tao mà liên đôi khi nè tại bởi dương lụa ở thái thái tinh dương mà tao cái tao vô chùm đánh cái tinh mà tao ta tiếp chưa mà liên đâu bây tôi lụa mà liên mình chẳng tiền dương mình bắt bắt chùm đô nó bao dương chẳng tê dương áo cun một chân nâng là chứ bắt thả dương áo cun một chân xe nâng hiện họ khôn cái tấm mà đấy cái kết cú chui từ đó tí một đó tí bỏ dường thì nó bà ok ngày đi là đo pram rồi thì nó ví dụ hôm nay từ cái khai côn ni a di lục phù mình dụ tê lục phù ba toa chim chui ao rực đôi tay thép nè vì pro vì nâu miên cái hao thà bụa cái tì thông bà lòng đê nâng bụa mình trái chọ là quên mà chìm luôn nâng nâu mình prom đê tì nâu mình prom cái hao thà thư là ó nâu tè lụt lốn ó tì tiền nâu miên hay có lẹ luôn bụa nạ thma nâng thma này cái mươi khơi cái đất cút nơi cái đá viên là dư tí tí bonjour ok bonjour để chia là bố bí thường ngày còn lòng bà nít nhóm khơi thả miền ca do video xong đây để chú mà vì bà hà đòi xong đây hãy chô bọn dùm bà bà chàng bà chàng bàn dô clip đi mọc thuê chỉ là vì bà hà rồi thả bà โอเคเรื่องนี้คือบาดอับสีจมราวเตนะเดี๋ยวนะบาแ
tôi giang na cái đấy bà phụ bạn bà trang này dưới cứ đọc chưa đã tí mà này tiền xin cầm ly xin xong nạp bát ớt thế ớt chưa thế tiền tây mà ly là con tây mà ly bà tiết để tinh bạc sang chạy ao chìa bà rốt lươn đừng chán Israel đã dự rộng trái kích tiệm tương đó rụt chạy phần lịch vạc sang toàn tại xong nạp Campuchia xong nạp để chú lúc tức đó bê càng chụp nó dự rộng trái nằm phòng bốc rốt bỏ chân đã bây tiệm tương rộng tinh vạc sang Covid mọc chạy chú bộ rốt mà trắp trắp tiếp nâng ấy đã thay chú lúc đi là nâng rương nâng rương thả mấy cơ mình tiệm tương hay lúc thạc xin còn thả bưng quạt mau nhiều mà mát mò thà này lục thạc sinh ơi chui phong bị vô lục thạc sinh còn squal nẹt đằng loam bị phục lục đằng chân nè mình đôi lục bảy chút tỷ này dương dương chạy sai thay cái dương chẳng vô lục bảy chút dương táo quát thì hiến quát sao chạy tỷ rương chẳng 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 tế à tầm nẹt tầm non nó viêm ô sầm khán nó tiền nát cả tầm nẹt tầm non con lục ôn tây mà lý capet lục ôn tây mà lý bị pro Israel cái dì mưa rung chạm mỏng hãy đòi đi chú dì mưa thân nặng đăng nòm mỏng nặng đăng nòm bỏ chân hãy đòi chân chặt tục thật mai dư chì mật đạch thẹp sạp hóng bà đưa ra tì à đưa ra tì tùy đưa ra tì tùy đưa ra ấy ra mấy mấy អពុរិតិសិលយើអគុរ៉ាជអូខេបាទអរគុណទៀនយើសុខីមបាទនេះតតិសកថាសម្ដេចតិចជូជាប្រមុខដឹកនាំកម្ពុជាជាអ្នកនយោបាយឈានមុខជាសុខីមបាទនៅកម្ពុជាមិនខ្វះវាក់សាំងទេតែនៅថៃដូចក្រណាស់វាក់សាំងបាទពងឆ្លោះគ្នារឿងវាក់សាំងនឹងឯងបាទ ខាត់មិនធឿនខាត់ពួកអាប់កាប់មុខដាក់ខ្ញុំក្បាលក្រហមដែរបាទបាទហើយចន្តនានៅកម្ពុជាចាក់សាំងងូតទឹកបានហេងហេងអូខេកាប់មុខពីយ៉ាប់កាប់មុខជាមួយស៊ីភីកាប់មុខលើបាច់ផ្កាចោលក្លិនក្រអូបពេញពិភពលោករៀបកាប់មុខជាមួយសំរងស៊ីដោយកាប់មុខទៅលើកំណោលាមក ឬកាប់មុខទៅលើដុំថ្មធ្វើឲ្យបែកក្បាលអញ្ចឹងសុកចិត្តកាប់មុខ bộ piel bộ khôi như anh chăng anh dương ta thực như chăng cát à nên tiền á bà cái sna poly miền bài lên hà miền sạch sôi prohmun cơ ốp đôi miền khmai tê ok bà yang mấy các bạn đã cầm ơi tặng ngàn tiền hân niêng cặp mục đại lục phù cặp mục nâng cái sơn lan chiết người đi chìm ran ok bà nhưng vừa mới khơi chẳng hai nâng nâu tại kéo hôn bà phải miên sạch cả chân hai thằng miên chịu hốt ok chôm chay giá sụt đấy bà khi mà đỉnh tích này tiến á bà tangan à tangan ilai from tangan titi ta tangan ong from nơi prang chết tiền đã bị bập chọc nó không đi trai ni để xa pi vi lia có can ta khai hai xong chỗ bằng hai chun pi puan miên xong đi prop pi puan miên chết tiền nó bị nhận ma nâng để xa tha pi thay ngay bạc ca robot mi được nuông ចលនាតស៊ូរដ្ឋាភិបាលក្រៅប្រទេសរបស់មីយ៉ាន់ម៉ា
lâu nâng nâu vi tờ ca ổn trạ chiết có cầm bông tập cuốn bà chênh khí nế bà nâu ổn ca giả chi chiết bà tạm đấng cư bà hai chi ở tuân ai cả ấy nâng tàu kháng nà tế anh ấy có chi rưu mùi đá đại bà chi chôn mi dân má ọp ọ xa tố để xa tha ổn ca giả chi chiết tụ bây chi miền chân miền rù si chi diêm thưa ai vì miền cái hai thà ca pháp đồ nơi khổng bà tế mi dân má vì rương cả ấy nơi ổn ca giả chi chiết còn tại khổng nô chân nâng rô xí có bà hai chi mình chúm tốt đá vì thả ai có ấy rô bò bà tế mi dân má nâu ổng ca thả chi chiết nâu tùm nề anh nâng đôi ca bì xe máy cam chi rô bà dưới có trọng miên cả láng nâng bà tế mi dân mô tiết có trọng miên đài tại vấy đài xâm khăn nâng bà tế mi dân má bà chú bọn ní cứ vì miên ca ngược lang to su nó cứ vì tràn mê tên bà bồn tại con thả xua thả vì tao chỉ sống mơ rộng hôn mà rước có vì sống kriêm thông hay là nâu tế còn ta vì mình cũng đúng đang trung tăng à nâng cứ vì chia hát thật sảnh nha đại thư áo vì ác sở thê rập hiếp nó không nông bảo tế hai có vì bác bó tự đo xe tự cách xe tự cách cứ chia đẳng hai mà rộng bó chiết rộng bó bảo tế nè mùi nè mùi mê đấy tiền bà tết đại kỳ ai bất bà tết kỳ ban rồi dạp bê dù để xa COVID rồi có xây xây nâng lùi cái miền chân án nó tiền tại bà tết đại ác xa miền lùi nâng hiện là bất dù nó cứ stay hai tiền vì bà tết đại rốt bán đà bán cứ viên ác xa lưu xe tự kê chẳng tế nơi bà tết mi dân má bà sân bà nơi tay bình prom chúp cho chá rồi còn là gì khi nế tế đập bây bà chọc sân kìm nâng tế tổng nói nâng tế cứ viên nâng sân kìm thông à lâu nâng tiền nâu răng gún thả chi tì krong chắc hay có chi tì krong đại miền bà chi chôn chán ai miền ọc ca nâng vụ khai bà lõm đập bây tớ đạc cổ đập bạch nâu ní đạc cửa phụ nâu nô đột ní đột nô bánh ní bánh nô bà lên bà lõm rốt tớ kịch luôn tớ việc bị bạ rồ nay bì đào tì krong nay bì đào đại chỉ thị công tham mấy hay có thị công nâng sốt ta mê mê sốt ta vô thiê nét đài hạ thả miên ẩm ná cư nâu tì nụ chẳng pháu đưa khi bà thua bằng hàn chung chắc pháu nâng bân tà răng gặp bà học pháu nâng nay bị đào tiền thị công tham mấy có vụ cho là ná PDF tàu thư sạc cam ở phía banh sầm lắp thì hiên thật miên sạc chia về rẽ sân này tổ slap mà nè hai người thưa ơi bà lý rồi bùa khi nhé cho là nà nâng ạ to su nữa chô tự đo tì krong này bị đau đại chỉ tì krong thì hát thà tì krong khla nó mong nó tiền nó mong nâng vì chỉ tì krong thầm mấy hay có miên nẹ miên nai nó nâng chả là chẳng tê ca mơ rương sân để sốc sẽ đạp thông lọc nó cứ mất chót nà tại nấu tại u scam chun robot nẹt to su miền mà nó tự đã crop bay tự bay sầm lấp thì hiền thưa scam một hiệp bàn ở tỉ nụ chẳng bằng hai giờ khơi tha cho là to su có đôi chia tổng nuốt nội dung bay nó không có tin miền mà person bàn lục min ông lén nên lục say ăn sushi mình pro mà ro vị thi làm bay cho tọt cho cha cho mũi kia tế thì bạn tha chạy tiền chè tại nẹ na chứ nè nẹ na chanh anh đang dương mình toàn đăng ấy mình ai vi tầm lại bán đi còn tại chè tiền tại bờ dương mưa cùng ru đại dương thuộc đăng và tiền bờ dương chỉ bị xét Campuchia nâng hơi American cả pal họ b ha sập pi amic ameng say rob mơn rob liên tàu mau tầm lẹ nơi tập hạ cái nhầm miền đây thật chanh nếu Afghanistan miền lùi rộp rồi rộp quan liên giờ tôi chết nếu bởi tì Afghanistan đau tầm bảo phê chứ năm nữa tiền nào nếu tôi phát cái nhầm khi bạn bởi mơ nghe thì hiên rưu có con tuộc miền má đại cọng ca đất nọ rồi bảo lục miền ông lên tì
còn tại bờ priệp thiệp cầm lang ni cầm lang vô thia rồi bao lúa miên ông leng nửng cầm lang vô thia rồi bao amrik để nâu Afghanistan như ba tha ọt nè cao tuổi cầm lang amrik nâu Afghanistan thì có phần tại nâu tranh Taliban bàn mới đầu tiên chân dương cho ba mình toan hiên thì dễ hai con mình toan thì dễ tha nè na tranh nè na nè cầm tay lỡ đại tranh cứ bị chi chôn này chi chôn bây giờ mà cầm bung đại tranh khá bệnh bằng bệnh hay bị chi chôn nó chôn bọt để ti tăng đại miên cả phải giúp nia ba thằng kia kia nó kia check tia check sầm bay mà bố này như khơi nhau rút hiệp nó cầm chi rồi bao nhiêu tại đi chọc bằng hai ôn ôn mùi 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 cho nó cái bạn khơi bạn đừng ở miên rút hiệp ngay đi là tiền á tại sao ta phải nhập pê ở bạn đó à phong có con này do chấm buồn miên mà chấm điểm chun tha small room prayut mình tha nó pray mình tha nó srok mình tha nó krong krong sầm khăn robot miền má đại miền sất ta thì hiên sất ta mê mê nâu nưng có pu to su cho na to su và chăng mê lục miền lén chỗ tàu đặt crop bay nước bánh sầm lấp một tray yu thia tha nằm rạ sạ sạ buôn đi chẳng đó sạ buôn đó ở vừa đại sân tố slap mà nè chân sẽ cầm ở phía này nâng miên